held on 3rd of July. Okay, you punya exam final assessment. Okay, make sure you record, make sure you take note. Okay, you kena hati-hati. You punya final assessment, like a final exam, will be conduct on 3rd of July. Bermula pada jam, start on 9 AM. Okay, you can download your question from UFuture, start 3rd of July at 9 AM. Make sure you can download your question on that time. Okay, you boleh masuk and then maybe I tak bagi you tengok soalan kot. Duration dia, you kena submit balik you punya answer. Okay, you need to write your question, your answer, and then send back using UFuture also on 5th of July before 12 noon. Is it clear? Okay, I think banyak masa you ada 2 hari, 2 days to answer the question. Soalan dia adalah sama format macam final exam. If before this, your final exam, if you open your question in the final exam, you see 4 questions. Exactly same like assessment. Okay, we have a 4 question, maybe question 1 have a 3 question inside there. Question number 2 also 3 question. That is the format. The format exactly same, but the question is not same. Okay, not the question last question. Okay, we have a new question, but I think you can answer it 2 days. Hopefully you can submit in the first day, because I worry you have a trouble in your internet, maybe a lot of traffic. Then second day you cannot submit because of your internet is not good and everything. Make sure you answer all the question. After you finish, you upload back the answer using UFuture. Okay. Sampai masa pukul 12 noon, dia akan tutup sistem. Saya tak boleh nak buat apa. Make sure you submit. Saya dah macam soalan-soalan sebelum ni pun, if test and everything, kalau you tak submit in the system, saya tak boleh nak buat apa. Kita tunggu saja last nanti masa key in markah, if ada ruang untuk saya selectkan you punya markah, then I will ask you to submit your assignment or your quiz or your test. But in the final exam, tak boleh buat apa. Everything kita kena recordkan dalam you punya dalam sistem. Sistem akan trigger all the time. Dia open bila, dia tutup bila, you need to submit within the period, the given period to you. Giving the given duration. Start pada 3 hari bulan Julai, 9 pagi, and then dia punya ending is 5th of July sebelum pukul 12 tengah hari. Okay, saya bagi lagi tips untuk you. Siapa ada masalah pencapaian jauh lebar boleh maklum terlebih awal. Dia bukan maklum terlebih awal, you need to find the solution. Tak ada maklum-maklum lah sebab dah tak ada ni lah. So far you boleh download and everything. Now you dah tahu
time, you need to answer the question, you need to sit for final assessment, you need to find the place, the suitable place to download your data, to download the question, and then back to your home, start make a answer all the question, and then you find another place to upload back your answer. Okay. Hopefully, all of you can submit back your answer. Is it clear? Clear. Okay. Clear. You gunakanlah you punya kemahiran macam mana sekalipun. On 5th of July, soalan jawapan mesti dah ada dalam sistem. And then I can access, and then I will, Dr. Kamaldeen and I will mark, and then give a mark, and then key in your marker, key in your mark into the system. Okay, ada soalan? You have any question? Tiada. Tak ada. Okay, the second tips I give to you, because of this is the open book test, open internet test, and everything, you can find the answer from the book, or you can make a discussion among you. The answer must be solid. Okay, saya tak perlu cari markah dah. If wrong, I put wrong. You boleh tulis apa saja yang you nak, apa yang you faham. You not answer the question, but you answer what you know. You just write everything you know. Maybe you can cut and paste, but you don't know what you cut and paste. Now, if you cut and paste, your mark is 0. You need to specific. I need a specific answer. Kalau dia tanya method apa nak guna, you bagi tahu satu method saja. You cannot say, oh, method A, method B, method C. Siapa yang menjawab? Siapa yang kena jawab soalan? Siapa yang kena pilih pula? Okay, contoh soalan dia. Okay, dalam GPS observation, you need to advise. Certain accuracy saya bagi. Apa method yang sesuai and make a justification. Bila you jawab static, you jawab static saja. You tak nak, saya tak nak you jawab static and then rapid static. Kemudian ada fast static, ada kinematic. Jadi siapa yang nak pilih pula jawapan you? If you jawab macam itu, jawapan dia adalah kosong. Because you not answer the question. Okay. You kena jawab ikut soalan. Soalan tu minta apa? Dia tak perlu panjang, tetapi dia mesti precise. Terus tackle soalan tu, cari dia punya keyword, answer the question only. Tak nak you melirik cerita benda-benda lain, and then saya pula yang kena cari pula kat mana. Ada orang dia bijak, dia copy paste semua kat internet. Jadi dia akan hantar satu buku kat saya. Saya kena cari pula jawapan dalam buku kan. Baik you hantar buku jurisi je. Kan, you beli buku jurisi, dia soalan saya, soalan dalam exam dalam buku ni semua jawapan dia. Okay. Make sure, saya tak tahu lagi dia punya further instruction. Adakah you kena type or you kena tulis by handwriting, and then you scan or you capture gambar hantar balik ke? Maknanya itu not finalized yet. But yang saya dapat info adalah exam final assessment, tarikh you adalah untuk JLS 611 advanced jurisi on 3rd of July, start at 9 AM. You need to submit back your answer on 5th of July before 12 noon. Bukan 12 tengah malam 12 tengah hari. Saya tak nak nanti datang pula WhatsApp, sir saya ingat tengah malam. No, dia tak ada dah. Dia tak ada nak kata, oh saya tak tahu. Yang hari ni ada berapa orang dalam ni?
kita hari ni ada berapa ramai, make sure kawan-kawan yang lain tahu. Saya tak nak nanti ada yang kata saya tak tahu sir, saya problem. Kita ada 21 orang dalam ni. Okay, siapa yang tak ada dalam ni? Siapa ketua kelas? Okay, hopefully, okay, Nick, saya tak kisahlah Nick ke Alif ke. Okay, is tanggungjawab you sekarang ni, sampaikan kepada kawan-kawan yang lain yang tak datang, yang tak ada dalam ni, make sure semua dapat information yang sama. Ada soalan tak? Okay, kalau tak ada soalan, macamnya you clear, hopefully you can kita tak kita punya attendance, assessment will going smooth. Okay, now kita start kita punya lecture. Okay, today lecture is on gravity measurement and reduction. Okay, ini adalah satu important topik juga, tapi pada saya this is a very heavy topic. Okay, kena pula belah petang, I think memang agak critical. Okay, memang heavy topic. Tak semua suka pada this topic sebab dia sangat berat. And then this topic kita kebetulan juga kita tak ada equipment yang kita boleh praktiskan benda ni. Tapi this very rare. Kalau you pergi dalam bidang geodesi, this very rare punya bidang. Kalau you tanya pada orang-orang lain, this is a crazy people saja yang nak buat benda macam ni. Okay? Tak semua orang nak buat. You tanya dengan geodesis tu sendiri pun, yang banyak buat GPS and everything. When we talk about the gravity measurement, gravity and then geode model, this is dah start haywire dan tak nak dengar. Sebab kita tak nampak, tapi kita kena believe benda tu wujud. Okay? At the picture right now, in the slide, you akan nampak ada dua earth yang menggambarkan tentang gravity field anomaly. Okay, ini adalah true shape of the earth. Jadi bentuk muka bumi kita, inilah dia. When we talk about the geodesy or geodetic study, kita punya definition adalah kita nak tentukan size, shape of the earth. Salah satu cara ataupun salah satu kaedah how to determine true shape of the earth, kita menggunakan gravity measurement. Daripada nilai value of gravity nanti kalau you lihat, dia tak ada meaning apa-apa pun. Value dia is very big. Okay, kalau kita convert 980,000, jadi dia punya value tu is tak represent apa pun. Until we make a calculation, we make a reduction, and then finally we come out with the geode. Barulah benda tu nampak meaningful. Okay, jadi dia punya proses from raw data yang tak ada nilai, akhirnya dia nampak this very beautiful. Jadi lihat gambar bumi sekarang ni, yang you nampak dalam gambaran ni, is very beautiful shape of the earth. Walaupun ada yang tak berapa suka, tapi this is the true shape of the earth. Nampak ada kawasan Malaysia macam mana bentuk dia, kat mana kawasan yang kurang tarikan graviti. Jadi daripada situ sangat meaningful bila you lihat pada earth gravity field anomaly ni. Okay, untuk unit of gravity, kita panggil unit GAL. Kenapa pakai GAL? Sebab yang perkenalkan unit ni adalah Galileo. Jadi dia pakai nama dia, sempena nama dia, Galileo Galilei. Jadi dia put unit is a GAL. Okay, you tengok unit pun you dah rasa rimas dah. 1 GAL equal to 1 centimeter
1 cm second minus 2. Minus 2 maksudnya second tu dekat bawah, centimeter per second square. Jadi kalau definisi of gravity, gravity ni adalah acceleration, pecutan. Okay. Kalau you ada hal laju, okay, kalau you bawa kereta 100 km per hour, itu hanyalah hal laju 100 km per hour. Daripada 100 km, sekejap, ada kawan nak masuk, saya kena masukkan dia dulu. Okey. Daripada 100 km, biasanya kita akan ada hal laju, ada speed. Speed you, for example, 110. Itu dekat highway, 110 km per jam, itu adalah you punya hal laju. Speed. Tapi bila dia kata pecutan ke 120, maksudnya di situ ada daya pecutan sebanyak 10 km per jam. 10 km per jam itu adalah pecutan. Tapi yang itu adalah gambaran yang kita boleh bagi tahu. Macam itulah, maksudnya hal laju you boleh kata ada hal laju. Tapi bila kata pecutan, acceleration yang you tekan minyak tu untuk 10 km per jam, dia move daya tersebut, itulah pecutan. Jadi sama juga dengan gravity, gravity adalah pecutan tapi arah tarikan dia ke bawah. Okay. And then nilai gravity pada equator, pada garisan equator adalah 9.78 meter per saat square. Okay, itu adalah nilai gravity. Tapi kalau belajar kalau dulu kita belajar fizik, kita kata nilai gravity itu adalah nilai gravity general is 9.81. Betul tak? Meter per saat kuasa 2. Okay, ini adalah unit of gravity. Okay. Unit dia pun dah nampak rumit. Tapi tak apa, kita pergi one by one. Okay, gravity datum. Kita dalam kerja-kerja survey, kita kena ada satu datum. Di situlah kita establish kita punya nilai, first nilai gravity. Okay, earliest gravity datum Potsdam system in Germany, established in 1906 using reversible pendulum to establish absolute gravity value. Apa maksud absolute? Dia tak ada refer ke mana-mana nilai, put the equipment at one place and then they start buat measurement. Bukan sekali measurement, dia buat banyak kali punya measurement and then dia come out dengan satu value. Value tersebut kita kenali sebagai absolute gravity value. Okay, pada point tersebut dia kata nilai gravity dia adalah 981.274 plus minus 0.003 gal. That is that value yang dia determine pada 1906. Okay, kemudian tahun 1971 buat sekali lagi measurement tempat yang sama, gunakan alat yang lebih kurang sama untuk dapatkan dia punya absolute gravity value. Okay, dia jumpa masalah, dia jumpa ada error, and then dia come out dengan satu nilai baru untuk nilai tersebut. Itu adalah kita punya nilai datum 981.2609 plus minus 0.00017 gal. Jadi dia dapatkan alat yang lebih more accurate equipment, buat sekali lagi measurement, dia dapat different value and then decide. International Gravity Standardization Network, dia ada satu community yang bercerita pasal gravity saja. Jadi dia decide ada alat baru, pergi balik buat observation dan kita adopt that value untuk kita start buat transfer ke tempat-tempat lain. Okay, jadi dari
mana-mana negara yang nakkan satu nilai graviti untuk negara dia, kita akan ikat dengan station International Gravity Standardization Network. Jadi dia start buat network. Okay, daripada Potsdam, dia buatlah pergi ke New Zealand dan sebagainya, dan akhirnya dekat Malaysia kita ada juga buat yang tie dengan IGSN 71, iaitu kita ada 4 tempat di KL, Penang, Melaka dan Singapura. Ada soalan? Okey. Okay, ini adalah rupa dia. Gravity meter. Okay, kalau you pernah belajar fizik dulu, gunakan pendulum. Pendulum juga adalah salah satu alat yang kita gunakan untuk mengukur gravity. Sebab gravity, kalau tengok dalam apa ni, overview of physical geodesy, dah ada dah elemen gravity kat situ. Siapa yang first jumpa gravity? Siapa boleh bagi tahu? Apple. Kenapa dengan Apple? Kenapa dengan Apple? Okey, bagus juga dia punya ni idea kan. Maknanya bila Apple jatuh atas kepala, yes, correct. Bila Newton, yes, correct. Newton yang jumpa nilai gravity, yang lihat bahawa bila Apple tu jatuh, dia terfikir. Kita tak tahulah apa yang dia fikirkan. Sampai ke tahap tu dia boleh fikir pasal gravity. Okey, jadi kita menggunakan konsep yang sama dengan Newton. Jadi wujudlah pendulum. Jadi daripada pendulum tu dia buat, maknanya observation, absolute observation adalah kita directly observe. Contoh dia hayunkan pendulum and then dia ambil record time, jadi sampailah dia weak, jadi dia tahu berapa nilai gravity. Ada specific formula yang dia boleh kira. Okey. Kemudian kita ada free fall device, maknanya kita akan seolah-olah dia duduk atas bangunan, dia lepaskan sesuatu objek. Dia akan record masa you campak dan masa dia sampai ke bawah, berapa beza masa. Untuk didapatkan free fall device. Lebih kurang macam gitulah dalam dia. Tapi kalau you tengok gravity, you nampaklah gambar ni yang saya tengah gerak-gerak ni, ini adalah gravity, absolute gravity meter. Besar, mungkin yang ni dia pakai free fall. Jadi dia adalah equipment di dalam ni untuk dia buat kiraan. Dan kita tak dapatlah nilai gravity. Macam you buat survey ataupun you buat GPS, at the same point, you buat measurement 800 kali pun, dia tetap akan bagi nilai yang berbeza-beza. Tapi akhirnya kita akan dapat satu nilai dan kita kata nilai tersebut dia akan ada, you nampak belakang ni, plus minus 0.00017 gal. Inilah nak menunjukkan the accuracy of that point. Maknanya hingga ke 0.00017 gal. Okay. Sama juga dengan kita punya GPS, sama juga dengan kita punya leveling method. Apa-apa saja kerja survey, kita tak akan dapat satu perfect value. Kita hanya boleh dapat dia panggil dalam istilah yang mudah, seolah-olah macam mean value. Tapi mean value kita tahu is very accurate. Plus minus 10 mm, plus minus 1 mm. That is okay, betul, average. Ataupun kalau dalam statistik, dia panggil apa? Siapa boleh beritahu saya kalau dalam statistik? Ada ni. Ada yang boleh bagi information kalau dalam statistik? Selain daripada mean. Ada? Boleh berikan answer? Bukan mean, bukan median. Apa
Siapa? Siapa boleh jawab? Semasa ni you belajar apa? Adjustment kong kan? X bar tu min lah Syafiq. Kan? So, this semester you belajar adjustment kong kan? Dah lepas. Saya lepas. Lah. Lagi bagus. Patutnya you lagi tahu lah. Sebab you dah belajar kan? Betul tak? Okay, sebab dah lepas. Okay, sudah. Most probably value. Okay, MPV. MPV. Okay, dalam kerja-kerja gravity ataupun kerja-kerja survey, kerja-kerja GPS, sama juga. Dia mesti ada satu yang kita panggil absolute observation dan satu lagi relative observation. Absolute, you stand alone. Kalau alat ni, you tak ada refer ke mana-mana, you duduk saja alat di situ, you make the observation, tapi bukanlah seminit dua je buat observation. You akan letak alat tu lama, bagi dia stable, and then dia start record. Sampai satu masa dia dah stable bacaan dia, and then kita akan buat calculation, and then kita dapat nilai gravity kat situ. That is an absolute. Tapi alat dia very sangat bulky, besar. Okay. Kita di Malaysia dulu pun ada nilai gravity absolute ni, bukan alat daripada Malaysia, bukan kita beli. Okay. Alat tu dipinjamkan daripada Japan. JICA ada buat kerjasama dengan Jepun. Dia bawa alat dia datang dan dia observekan untuk kita. Dulu ada, sebab kita third world country, jadi ada usaha sama dengan JICA. JICA ada alat, dia bawa ke Jepun. Tapi kalau if you go to Jepun and then ask them where is the value of gravity, dia bawa you ke bilik tu, you rasa kecewa sebab dia letak atas lantai je. And then ada satu marking je. Itulah nilai gravity. Sebab nilai gravity dia tak berapa nak jaga. Okay, absolute gravity value ni. Okay, satu lagi adalah relative measurement. Relative measurement, kita dah ada absolute. Daripada absolute yang kita tie dengan IGSN. Okay. Dan kita dah buat hubung kait di antara, kita dah buat network dengan IGSN. Jadi daripada absolute value tadi, kita bawa pula ke point-point gravity yang lain. Yang mana semua nilai gravity yang ada di Malaysia ni refer kepada absolute value tadi, itu kita panggil relative measurement. Okay. Kena ada 2 point, satu known, satu lagi unknown. Maknanya yang unknown tadi, dia punya data adalah merujuk kepada known point. Jadi itu adalah relative measurement. Okay. Kalau dalam soalan dia tanya what is the relative measurement, hopefully you can answer tanpa ayat dia tak boleh sebiji dalam nota saya ataupun nota yang ada yang saya bagi pada you. You kena olah ayat tu ikut pemahaman you. Okay, gravity meter ini adalah alat yang terkini. Dia ada absolute, alat gravity meter yang absolute, dan ada juga alat gravity meter yang relatif. Okay, ini adalah konsep pendulum. Dan error-error yang ada dalam alat pendulum, ini I think you boleh baca dulu nanti, and then kalau you tak faham, you boleh tanya balik. Okay, ini adalah reversible pendulum yang digunakan dulu untuk dekat Potsdam. Okay, ini adalah free fall formula. Jadi dia bukan buat satu saja, dia akan buat banyak kali observation. Okay. This is the formula. Okay, problem with the pendulum and free fall device, bulky equipment. Okay, nak buat measurement dia adalah time consuming, and then very costly. Dan you kena bawa dengan berhati-hati. And then kalau nak
accuracy yang sangat bagus, agak sukar bila kita menggunakan pendulum dan freeform. Jadi kita come out dengan satu lagi alat yang kita panggil gravity meter. Okay. Okay, gravity meter pada asalnya kita ada satu, tapi sebab terlalu ganas penggunaannya, dan gravity meter is very sensitive sebab dalam dia ada spring. Okay. Spring tu perlu sentiasa dihidupkan dan dia sentiasa kenyal dan bergerak. The problem is kita dulu tak ada knowledge how to use the gravity maintenance lah. Mana penggunaan gravity kita ada ilmu nak guna gravity, tapi in term of how to maintain the gravity meter, yang itu kita ada lacking sikit. Sedangkan masa dia hantar alat gravity tu, dia very careful dalam casing, dalam kotak dia very bulky, dan dalam kotak kayu, kena pecahkan kayu dulu and then dan akhirnya gravity meter tu kecil je. Okay. Kita bagi cara penjagaan adalah sangat mustahak. Okay. Jabatan Ukur pun dah hilang dah dengan gravity meter sebab satu je yang tinggal. Okay. You just imagine dia orang naik bukit menggunakan motor membawa alat gravity meter. Orang jatuh, alat gravity meter jatuh atas badan. Alat tak boleh jatuh. Jadi kita buat mistake, mana alat kita letak dalam kereta and then duduk kat belakang, ada bumping. Alat pakai seat belt. Kiri kanan support by cushion. Mana dia kita kena jaga dia betul-betul sebab alat gravity meter is very sensitive. You buat mistake, alat terosak, kena hantar balik untuk buat calibration dan hantar dia satu tempat saja dekat US saja untuk buat repair balik. Okay, Dr. Kamaluddin dengan Cik Fuad dah pernah pergi dekat mana dia repair alat gravity. 300k? Tidak. Harga dia 1 juta, 1.2 juta, satu biji. Nak beli? Boleh. Bayar dulu 50% and in advance. 50% dia nak advance, baru dia buat you punya gravity meter. Kalau tidak, sorry, dia tak nak buat. Sebab dia tahu very expensive untuk ni. Dan saya pernah request untuk beli dan saya minta quotation daripada dia, daripada company. Dia minta every single detail. Why kita nak beli, siapa yang akan pakai, maknanya every single detail dia tanya. Bukan mudah untuk membeli alat gravity ni. Okay, sebab dia bukan alat yang memang bahayalah kalau orang ada. Sebab apa, dia boleh digunakan untuk military. Jadi dan saya tanya dengan orang jumpa macam mana dia beli dulu. Dia beli alat gravity ni bukan alat sampai dulu. Dia punya duta dekat Malaysia, US punya duta kat Malaysia yang sampai dulu dekat Jabatan Ukur. Buat clearance dulu. Betul tak kat situ alatnya akan diletakkan dan sebagainya. It's not easy. Okay, this is a gravity meter. Basic dia menggunakan Hooke law, mg equal to k constant dekat L minus LO, maknanya length of spring. Maknanya bila dia buat observation, length spring yang pertama dengan spring yang kedua, bila dia bergerak, berapa panjang dia, dan K adalah spring elastic constant. Okay. Formula is very simple. Nampak formula dia senang je, mg equal to K, tapi bila you buat observation dia, it's sangat sakit kepala. Okay. Inilah bentuk dia. Okay, dalam alat tu, inilah, kalau saya besarkan sikit. Okay. Gravity meter dalam dia semua lebih kurang sama. Yang ini adalah zero spring. Yang inilah yang kita kena jaga. Spring ni. Dan dia perlu sentiasa bergetar. Okay. Baru dia hidup.
Okay, Jepun punya alat 24 hours, 366 day hidup. Letak dalam store pun kena pasang bateri supaya dia sentiasa bergerak. Dia akan bergetar. Okay. Kita punya masalah di UiTM hari tu kita beli, lepas kita pakai kita simpan dan kita tak onkan dia. Bila kita tak onkan dia dan kita guna hanya setahun sekali, 6 bulan sekali, spring tu jam. Dia tak bergerak. Jadi bila tak bergerak, and then dia jam, bila nak hantar balik ke US, dia punya cost is very expensive dan alat tu kita tak pakai dah. Satu kerugian sebab alat kita is very good compare dengan alat-alat yang ada sekarang ni. Okay. Tapi apa nak buat, alat pun dah lupus. Dan di Malaysia tiada ni, di JMG saja yang ada gravity meter yang sama juga macam ni, CG5. Dalam proses pembelian baru CG6, itu the latest one. Tapi tak tahu lagi bila dapat. At the moment tak ada kerja gravity sebab apa, alat pun yang di JMG pun alat dia tak berapa nak elok katanya. Perlu hantar ke US balik untuk buat minor adjustment dan buat calibration balik. So far kalau you tanya saya, alat gravity dekat Malaysia tak ada. Kita baru ni pun dapat ihsan daripada Denmark, dia bawa alat dia dan kita bolehlah tengok-tengok alat gravity yang dia ada. Dekat Jepun memang dah masuk dalam museum dah. Okey, cara kita nak buat cerapan. Okey, kita dah tahu alat gravity, prinsipal dia akan pakai spring. Okey, dia akan ukur dia punya panjang spring. Berapa perbezaan spring yang pertama kita ukur dengan spring yang kedua kita ukur. Okey. Panjang pertama tolak panjang yang kedua kali dengan elastic constant, kita dapatlah dia punya beza panjang tu dan kita boleh tahu pergerakan dia berapa, laju dia berapa dan kita boleh dapatkan gravity. Macam tadi kalau you buat cerapan, dia akan dapat, kalau you ambil 9.81, maknanya satu Malaysia ni adalah 9.81. Itulah gravity. Tapi kalau you ambil nilai dia lagi besar, 9, 8, 1, 2, 3 sampai ke 10 titik perpuluhan, atau 10 ke 11 titik perpuluhan, baru nampak ada perbezaan. Itu sebab tu tengok nilai gravity, kalau orang fizik kata 9.81, maknanya kita tahu dia hanya menggunakan mean value of gravity. Okey. Untuk buat kerja gravity, okay, konsep je, gravity loop should never exceed 72 hours. Okay, satu loop, kalau you buat macam traverse, you start one point, you patah balik ke point yang sama. Sebab apa kena patah balik point yang sama? Sebab you nak ukur dia spring tadi. You start spring dia dekat point 1, you patah balik dekat point 1, spring dia sama tak sama? Okay, berapa dia punya perbezaan? Itu. Jadi kalau ikut konsep, kata dia tidak boleh lebih daripada 72 jam. Okay. Bila you dah buat cerapan pergi dan patah balik, kita ada correction yang kita kena apply. Okay, gravity akan ada kena-mengena dengan tide. Dan shifting tadi, kita akan panggil dia dynamic drift. Jadi itulah pembetulan-pembetulan yang perlu ada dalam kerja-kerja. Itu baru pembetulan terhadap data cerapan. Belum lagi you nak dapatkan contoh, kalau bahasa mudahnya, kalau buat kerja traverse, you baru dapat observe bearing. Bila you buat closing, you ada dia punya selisih. And then you start nak buat adjustment. Adjustment dia adalah drift, and then earth tide, latitude. Itu dia ada 5 correction yang you kena apply. Baru you dapat satu nilai final value of gravity adalah 987432125 miligal. Begitulah dia punya value.
Okay, ada 3 kaedah yang biasa kita guna pakai. Okay, 3 kaedah ni biasa kita guna pakai dan dia ada purpose yang tertentu. Okay, you kena betul-betul perhatikan. Kaedah contohnya kat sini ada 3 kaedah. Yang pertama adalah profile method. Second one is star method and step method. Kenapa guna profile method? Dia ada sebab. Why we need to use a profile method? Digunakan untuk macam mana kaedah dia? Keadaan bagaimana we need to use a profile method? Keadaan macam mana kita gunakan star method? Keadaan macam mana kita gunakan step method? Sebelum ni punya soalan exam, dia akan tanya. Dia akan bagi you satu pernyataan masalah. Okay, for example, we need to establish a few point ataupun 4 point gravity inside the campus. Okay, you ada control dekat sekian tempat. Suggest. Okay, dia open-ended question. Suggest which method is suitable establishment of GCP atau apa ni gravity point. Ni, which one is the best? Kena tahu. Jadi dia tak ada jawapan yang spesifik, tapi based on you punya pemahaman. Tapi kaedah profile digunakan untuk A, kaedah star untuk B, kaedah step untuk C. Kalau you jawab 3-3, normally budak akan jawab 3. 3-3 dia jawab. Jawapan dia salah. Sebab dia tanya satu. You jawab 3-3, salahlah jawapan dia kan. Walaupun antara 3 ni salah satu tu betul. Tapi soalannya adalah which method is the best? Ataupun the optimum method untuk establish control, establish gravimetric control point ataupun gravimetric point. Jadi 3 ni pilih satu saja. Bukan kena jawab 3-3. You kena faham soalan. Kecuali kalau soalan tanya discuss or elaborate the 3 method ataupun the various method of gravity measurement. Baru you boleh ulas 3-3. Okey. Ada soalan tak? Tak ada. Okey. Okay. Profile method. Profile method, traveling from point number 1, go to the point number 2. Satu alat ni. You observe at the station number 1, and then you move to station number 2, 3, 4, sampailah N, and then you patah balik ke station yang sama. 3 ke 2, 2 ke 1 balik. Okay. Ini adalah profile method. You move ke depan dan you patah balik pada point yang sama. Jadi you dapat drift correction untuk setiap point. Star method, kita ada satu point sebagai base di tengah-tengah. You pergi ke point number 3 and then you patah balik ke point number 1. Keempat balik ke 1. This is star method. 1 ke 2, 2 patah balik ke 1. Okay. Dan ini adalah kaedah yang baik untuk kita guna pakai. Okay. Kemudian kita ada step method. Okay, dia pergi patah balik banyak kali. 1 ke 2, 2 ke 3, 3 ke 4, 4 balik ke 3, 3 balik ke 2, 2 balik ke 1. Naik balik. 1 ke 2, 2 ke 3, 3 ke 4. Jadi ada 3 reading. Okay. Jadi kena padankan soalan tu dengan metod mana yang terbaik. Okay, kalau ikut jabatan hukum, apa yang dia selalu buat? First order, guna star method. Second order, dia boleh guna profile ataupun
step method. Okey, ada soalan? Okey, Doktor terang balik pasal STAR method pula. star method. Star method. Okey, you ada satu nilai di tengah-tengah. Base you ada di tengah-tengah. Dia senang kita kalau you nak tengok dia punya cara adalah star, bentuk macam star. Base, jadi antara 1 ke 2, 1 ke 3, 1 ke 4 ni jarak dia tak jauh. Okay. Kalau compare dengan 1 pergi ke 2, 2 pergi ke 3, 3 pergi 4, 4 pergi ke 5, ke 1, tu pun boleh kita katakan profile method. Jadi 5 dia terus patah balik ke 1. Tapi yang ini, maknanya error dia akan dibawa daripada 1 bawa ke 2. Error dia, 2 ni dah ada error tu akan bawa ke 3. 3 ni ada error tu akan bawa ke 4. Jadi nampak, dia punya error kumulatif. Sampai ke ujung, dia patah balik sama ada patah balik. Macam step method, ataupun dia boleh patah balik terus ke 1. Tak ada isu. Okay, kalau star method, 1 ni you dah ada non point. You transfer daripada 1 pergi ke 3. 1 saja dia punya error yang akan muncul. 3 patah balik ke 1. Jadi you selesai you punya kerja. This is the best method lah. Tapi dia akan ambil masa yang lama lah untuk buat kerja ni. Kalau you ada satu lagi daripada 3, you buat star lagi pun boleh. STAR method paling okey lah. Ingat. Star method paling okey, tetapi dia akan Dia masa lama. ambil masa yang lama. Tapi this is the best method. Okay. Alat gravity kita perlu ada buat field calibration. Okay, sebab alat kita simpan, kita tak tahu ni alat tu okey tak okey. Sama juga dengan total station you, sama juga dengan you punya alat level. Jadi sebelum you buat kerja, kita akan buat field calibration. Dia bukan calibration lah. Star method ada kena-mengena dengan Star Wars. Sebab dia duduk jadi star kan. Okay, ini adalah kaedah yang kita guna pakai. Kita ada 2 stesen. Okay, bila kita buat cerapan, kita dah ada dua ni dah ada non point. Jadi kita buat cerapan gravity di stesen nombor 1 dan cerapan gravity di stesen nombor 2. Start dengan 1, you pergi ke 2 and then you patah balik ke 1. Jadi you akan dapat nilai gravity yang you observe dengan nilai gravity yang existing. Value yang sama, you dapatkan mean dia untuk dapatkan coefficient dan you gunakan this formula untuk kenal pasti berapa besar dia punya selisih. Kalau selisih dia kecil, K value ni kecil, menunjukkan bahawa you punya equipment berada dalam keadaan baik. Bergantung kepada you punya accuracy of equipment. Okay, kalau dia kata you punya accuracy equipment is 10 milligal, jadi patutnya dia dapat measurement within 10 milligal lah. Okay, kalau you tanya saya macam mana besar 10 miligal, saya pun tak boleh nak cakap besar mana 10 miligal ni. 1 gal, besar mana 1 gal? Sebab dia tak boleh nak diukur secara fizikal 1 gal ni besar mana. Kalau 1 meter kita dapat imagine, 1 meter adalah panjang dia, 1 meja ni 1 meter. Kalau you punya komputer tu, kertas you tahu, okay, panjang dan lebar dia berapa sentimeter. Tapi bila you tanya saya, 1 gal ni besar mana doktor? Saya tak boleh nak jawab. Saya pun tak tahu besar mana 1 gal ni. How to explain miligal, gal tu out of my knowledge. Saya tak tahu macam mana nak explain. Hilmi boleh explain? Okay, cuba Hilmi explain. Ataupun Nick, sebab Nick sebut nama Hilmi kan, kita tanya Nick Saiful.
Ada, siapa boleh jawab? Kalau you, saya pun nak belajar juga. Kalau you boleh, you ada more knowledge on gravity and then you boleh kami. Sebab saya buat saya tak explain kalau yalah soalan ni banyak ditanya. Satu gal. Susah juga nak di-explain. Kalau kita kata perbezaan 1 meter, kita tahu oh kalau 1 meter dengan setengah meter, kita tahu dia punya saiz dia. Kereta besar mana compare dengan kereta besar ni kita nampak secara fizikal. Tapi bila orang kata 1 gal compare dengan setengah gal, macam mana kita nak gambarkan setengah gal dengan 1 gal? Itu saya tak kerti nak relatekan benda tu secara secara visual. Okay, gravity correction. Okay, this is not a gravity correction yang dia ada banyak kaedah untuk buat gravity correction. Yang ini bila you dapat buat observation dekat site, nilai gravity yang you dapat, okay, appear from the equipment. Kalau equipment yang sekarang ni you dapat dalam bentuk digital, it's very easy. Okay, it's very easy to get the value right now. Sebab you put your equipment, you switch on the equipment, and then you bubblekan dia, and then you biarkan dia tenang, dan keadaan tu pun kawasan tu pun tenang, and then dia akan buat calibration dia sendiri, and then dia appear the value of gravity. Kalau alat lama guna dialing, you kena buat adjustment, dan you kena pusing dial dan sebagainya, dan you tak dapat nilai gravity. You akan dapat satu nilai skala. Dia bagi you dalam bentuk okey 1 2 3 4. Balik you kena ada perkali pula untuk okey nilai nombor 1 ni apa maksud dia, nombor 2 ni apa maksud dia, 3 ni apa maksud dia, 4 ni apa maksud dia. Jadi itu alat-alat lama. Tapi alat baru dia dah keluar dah 978 031.85 miligal. Itu dia punya kaedah observation. Okay. Bila kita dapat nilai gravity observation, raw observation, and then correction yang pertama kita kena buat adalah latitude correction. Latitude correction ni adalah correction di mana kita punya latitude semasa kita buat serapan. Dia adalah mathematical model. Yang ini adalah dia punya formula. Constant yang lain sini value normal ini adalah normal gravity value. Okay, adalah constant sin squared mana kita berada, berapa latitude kita masa kita buat serapan. Kemudian tanya lagi berapa nilai latitude. It's very simple punya kita boleh dapat berapa nilai value of latitude correction. Dia bergantung sepenuhnya di mana serapan tersebut dibuat. Berapa tinggi latitude. Dia akan berkepada latitude serapan. Latitude, 4 darjah latitude, 5 darjah latitude. Semakin besar nilai latitude, semakin besar ataupun semakin kecil nilai gravity. Siapa boleh jawab? Semakin besar latitude, nilai gravity semakin besar ataupun semakin kecil? Ada jawapan? Tak tahu ada. Besar. Okay, you cari jawapan dia. Sebab kalau saya bagi, you asyik lupa je. Okay, kemudian you dah ada satu correction. Correction yang kedua adalah correction terhadap normal gravity. Okay, you kena buat correction terhadap normal gravity. Normal gravity juga bergantung sepenuhnya kepada di mana latitude kita.
berada. Okay, nilai ada tak formula dia? Okey, dia tak ada bagi formula di sini. Formula dia pun simple saja. Nanti saya akan bagi formula dia. Yang you kena tahu, yang pertama, you kena ada pembetulan latitude, normal gravity, drift correction dan tide correction. Dia dah ada 4 ataupun 5 correction yang you kena buat. Dan satu lagi, free air correction. 5 correction yang you kena buat. Free air correction, kenapa kita panggil free air correction? Free air correction sebab bila you buat measurement daripada point yang you observe ke titik di mana spring tu berada, dia ada gap. Okay, sepatutnya cerapan graviti betul-betul berada di atas permukaan bumi. Nilai graviti yang dia bagi adalah pada permukaan spring. Jadi daripada spring ke permukaan bumi tu, itu ada gap. Gap tu adalah kita tak ada mass pun kat situ. Sebab nilai graviti ini berubah disebabkan oleh density of the mass. Contoh bawah tu ada mass. Setiap objek, bila density dia berubah, nilai graviti akan ada fosil dah. Dia ada apa-apa saja objek yang ada value. Contoh bawah tu ada minyak. Sebab tu orang guna gravity meter ni, kalau you boleh tahu, oh bawah ni ada something. Kalau geologi, dia nak tahu structure of bawah untuk dapatkan structure tanah. Dia tahu, okay, bawah ni dia punya structure tanah macam mana. That's why bila dia come out dengan satu map, orang boleh interpret, oh dekat kawasan ni ada minyak, dekat kawasan ni ada emas dan sebagainya. Value of gravity tadi, dia akan adalah dia punya formula untuk derive structure, mana kita punya land structure. Daripada situlah dia come out dengan, okay, the gazette. Oh bawah ni ada batuan apa? Batuan A, batuan B, batuan C. That is, kalau you nak further study, itu adalah satu bidang yang dekat Malaysia orang nak buat. Bila saya pergi ke Jabatan Geologi, tanya dia, kita ada tak density model untuk the whole Peninsula Malaysia? Yang dia ada setakat surface saja, berapa meter daripada permukaan tanah. Dia tahulah structure. Tapi untuk geodesi, untuk geodetik, untuk calculate kita punya geode, kita perlukan sampai ke core, kita perlukan sampai ke dalam. Jadi sampai ke mesh. Jadi yang itu tak ada. Jadi apa yang kita pakai adalah kita pakai standard density value. Berapa standard density value? Siapa ada jawapan? Cari berapa standard density value. Jadi biasanya kita akan pakai standard density value. Untuk lebih precise, kita kena ada setiap mesh, batu. Apa jenis batuan tersebut? Batu tersebut ada dia punya mesh. Jadi kita kena dapatkan dia punya exactly value of density. Emas, dia ada density dia sendiri. Perak, silver, dia punya density dia sendiri. Gas, dia ada density dia sendiri. Air, dia ada density dia sendiri. Jadi yang itu semua berbeza-beza. Jadi yang itu yang kita perlu modelkan balik supaya kita akan ada satu map untuk density. Tapi the problem is, bila kita dah dapat density yang model yang berbeza-beza, orang boleh identify bawah tu ada apa. Mungkin itu sebab kita tak buat, kita tak wujudkan. Kalau di overseas, untuk di peringkat global, density map dah ada. The problem is dia bagi kalau Malaysia ada satu je density map. Sebab apa? Dia cover by satellite dan dia boleh derive kita punya density. Tapi dia punya pixel is very big maknanya ada di Malaysia untuk tentukan kita punya density. Tugas kita di Malaysia adalah patutnya kita mencari berapa nilai density, barulah kita boleh preserve kita punya data dan preserve kita punya environment. Sebab daripada situ orang boleh tahu dah, bawah ni banyak air tak banyak air, ada gas tak ada gas, ada minyak tak ada minyak.
Ada Mars, tak ada Mars. Jadi yang itu orang gunakan untuk mencari kita punya apa ni, hazanah-hazanah yang bawah di yang tak nampak. Okay. Jadi kita ada knowledge on gravity, kita boleh pakai. Tetapi kalau you compare gravity observation reduction, mungkin you nampak dia punya formula is sangat simple dan sama je kita dengan geophysics. Tetapi definition kita kadang-kadang berbeza. Nanti saya tunjukkan apa benda maksud saya berbeza tu nanti. Sampai dia punya apa? Sampai dekat dengan slide nanti. Okay, gravity reduction. Okay, geodetik kita gunakan untuk buat geode dan kita buat interpretation untuk gravity. Satu lagi geophysical. Geophysical ni dia nak cari karakteristik of mass tersebut. Macam saya explain tadi lah, batu, jenis-jenis batu, jenis-jenis mineral, itulah. Tapi untuk geodetik kita gunakan gravity value tadi untuk determine geode. Untuk determine geode, kita tak pakai nilai gravity itu sendiri. Nilai gravity itu menjadi nilai lain dulu, barulah kita boleh jadikan dia geode. Okay? Kalau tengok di sini, untuk dapatkan geode, kita kena gunakan Stokes formula. This is a very basic punya konsep. Stokes, nama dia Stokes, dia create satu formula untuk jadikan geode daripada nilai gravity. Tapi kita tak pakai nilai gravity yang 98 tu. Kita kena tukar nilai gravity tu menjadi nilai gravity anomalies. Nampak sini required a gravity anomalies. Yang ini yang kita kena dapat. Gravity anomalies kena buat serapan gravity. Tapi kalau kita bagi orang nilai gravity, dia tak tahu nak buat apa. Kalau bagi pada geophysics, okey ni nilai gravity satu tempat. Dia boleh pick up and then mungkin dia boleh cari mineral. Bagi pada geodetik, geodesics, bagi nilai gravity, kita convert jadi gravity anomaly, kita nak jadikan dia geode model. Okey, nilai delta G ni, formula dia sangat simple, nanti saya tunjuk, tapi sangat sakit kepala kalau kita nak derive. Okey, apa lagi? Okey. Serapan gravity biasanya kita akan buat di atas permukaan bumi. Okay, itu adalah normal. You pergi mana-mana serapan pun kita akan buat serapan di atas permukaan bumi. Tetapi geode kita berada di mana? Geode kita berada di, kita pun tak tahu di mana garisan geode. Dan kita biasa membuat assumption, very big assumption mengatakan bahawa geode is a mean sea level. Sebab apa? Bila ada pasang dan surut, pasang dan surut disebabkan oleh daya tarikan graviti bumi, bulan. Kita kata okey, bila ada pasang dan surut, nilai purata pasang dan surut tersebut, kita kata oh itu adalah sama dengan geode. Okey. Kalau sebagai ahli geodesics, kita tak boleh kata mean sea level is equal to geode. Okay. Kita akan kata mean sea level and geode adalah hampir sama tetapi tidak sama. Dia hampir saja sama. Dia boleh sama dekat mana? Dekat tengah laut yang dia punya effect of tide tu very minimum. Yang itu kita boleh kata geode will coincide. Tapi bila di tepi pantai, mean sea level tak akan sama dengan geode. Okay, jadi bila kita dapat data gravity kita berada di atas permukaan bumi. Dalam kerja-kerja geodetik, kita nak jadikan dia geode model dan nilai yang kita nak adalah nilai delta G. Sebab delta G amat berguna di dalam formula Stokes. Jadi apa yang kita kena buat? Kita kena ada reduction. Kita kena bawa nilai G yang observe tadi tukar kepada nilai delta G. Daripada delta G itu berada dekat atas permukaan bumi.
kita turunkan dia pula dekat permukaan yang kita katakan geode tadi, barulah kita boleh apply Stokes formula pada kedudukan geode. Memang agak complicated, memang agak sukar untuk difahami. Jadi apa yang kita buat adalah kita buat assumption dulu. Okay? Kita buat assumption bahawa masa kita buat cerapan di atas permukaan bumi, daripada geode ke permukaan bumi ni kan ada mesh, maknanya ada apa? Ada tanah. Kita menganggapkan tanah ni tak ada langsung. Jadi kita berada di awang-awangan. Okay, kita anggapkan tanah ni tak ada. Jadi kita bawa nilai dia daripada permukaan tanah turun ke atas permukaan geode. Walaupun geode tu tak ada lagi. Okay? Walaupun geode tu tak ada. Tapi kita kena buat assumption seolah-olah macam geode tu wujud. Daripada basic formula dia. Kita tak ada objek, kita menganggapkan bawah ni tak ada langsung mesh. Jadi kat situ yang ada apa? Kalau kita dah keluarkan kita punya mesh, udara. Jadi bila udara, free air. Maknanya dia terapung-apung, jadi kita kata free air reduction. Maknanya tak ada objek, kita boleh simply turunkan dia ke permukaan geode. Yang itu kita panggil free air reduction. Ada soalan tak? Tak terkata betul. Tak terkata? Sebab susah kadang-kadang online ni sebab dia kena lukis gambar raja free air tu kan. Dia memang susah. Saya tak nafikan sebab saya study on free air reduction ni, bukan free air reduction. Saya nak study ni je, delta G ni, how to get value delta G ni. Masa saya buat study 1.5 tahun baru boleh faham sepenuhnya apa dia delta G. Jadi saya tak boleh nak salahkan you kalau you pun susah nak faham sebab memang agak kalau you tengok definition of various type of paper, research article, susah. Memang lambat sikit untuk faham. Okay, apa yang you kena faham sekarang ni, cerapan kita di atas permukaan bumi, kita akan dapat satu nilai graviti. Okay. Sekarang ni kita nak buat reduction ke geode. Kita nak bawa turun nilai tu ke geode. Tetapi halangan kita nak bawa turun, kita ada tanah. Jadi apa yang kita buat? Kita buat assumption bahawa tanah ni tak wujud. Sebab kalau tanah ni wujud, sebab density of tanah ni sendiri kita tak tahu berapa. Jadi kita keluarkan tanah ni. Jadi bila kita buang tanah, yang tinggal hanyalah udara. Jadi barulah kita kata okey, kita dah tak ada tanah, udara, jadi kita boleh bawa turun daripada permukaan tadi, turunlah ke permukaan geode dengan apply certain correction. Okay, free air reduction. Ini adalah formula dia. Okay. Kalau you tengok formula dia agak berat, mana H ni adalah ketinggian daripada geode ke cerapan ni tadi, point tadi. Jadi dia pun itu adalah ketinggian. Jadi sedangkan H ni geode tak wujud. Kalau logik kan, kata geode tak wujud. Tapi kenapa dia kata H tu adalah mesti dari permukaan geode ke di mana cerapan kita buat? Macam nak dapat nilai H? Kan menjadi satu tanda tanya. Jadi apa yang kita buat adalah kita buat assumption sekali lagi. Dahlah kita buat assumption tadi tak ada tanah. Tak ada mesh. Kita buat sekali lagi assumption. Geode tadi kita tukar dia kepada mean sea level. Barulah kita boleh kata okey, ketinggian daripada mean sea level baru dapat tahu nilai H dia berapa. Okey, you dapat nilai H, ada nilai gravity, you buat derivation dia, you dapatlah dia punya free air anomaly. Jadi formula dia panjang. Kita bagi tak sini. Okey, dan akhir sekali
dia akan bagi tahu you punya free air reduction adalah 0.3081 H, iaitu dia punya final value of free air adalah 0.3086 miligal per meter. Mana H juga. Dia 0.3086 H. Itu adalah you punya free air gravity. Jadi kalau you ada nilai gravity dekat atas permukaan bumi, you nak bawa dia sampai ke geode, you apply free air gravity anomaly. Jadi nilai gravity tadi tolakkan dengan plus ataupun minuskan dengan 0.3086 H. Jadi kita simplifykan formula. Jadi apa yang kita hafal adalah nilai 0.3086 H. H ni adalah ketinggian titik tersebut merujuk kepada mean sea level. Jadi ada setengah modern punya definition yang menggunakan pakaran mean sea level, ada yang tukar H ni menjadi sebab dia kata think on the ellipsoid. Sebab ellipsoid adalah permukaan yang mineral. Jadi ada bila kita pakai GPS observation atas airborne, ada tukar formula ni jadi nilai H. H tu adalah ellipsoidal height. Okay, jadi kalau untuk analisis yang lebih lanjut, jadi kita kena tengok dekat mana kesesuaian yang kita boleh pakai. Jadi itu adalah kalau you nak buat further analysis ataupun further study, that is a very good platform ataupun very good area yang tak ramai orang pergi. Tetapi hilanglah you punya rambut kan, selai. Sebab tak ada orang nak buat dah. Dekat Jepun pun expert dah tak ada, dah kurang expert. Kat UiTM pun dah sekarang ni dah phasing out dengan Dr. Kamaluddinnya dah pencen, kemudian Dr. Halminya dah pencen, Dr. Juazinya kami semua akan pencen. Jadi geodesi tu dah semakin berkurangan. Kat UTM pun dah tak ramai orang dia kan. Yang betul-betul pure on the gravity. Dekat Jepun pun dah saya rasa dah hilang dah dia punya orang yang betul-betul faham pasal gravity. Tapi nak study dia sangat challenge lah. Memang challenging lah untuk you belajar kan. Tapi at the end satu kepuasan lah untuk you belajar kan. Yang orang tak pergi situ yang you pergi. Dan you kena sacrifice banyak benda lah. Rambut you start tak ada kan, sebab panas kan berfikir. Tapi yang sangat lakinya sebab bila you main dengan ni, you akan jumpa profesor-profesor yang sama bidang dengan you yang suka buat kerja menarik. Profesor masih lagi pegang alat gravity buat serapan macam layman, macam technician. Turun, kalau kena duduk dekat atas batu, atas tanah, buat teropong balik dekat alat dia kan. Dia akan buat benda yang sama. That is the tapi very humble lah kalau you tengok orang-orang yang buat gravity ni semuanya nerd dan simple je. Seronok bekerja dengan dia orang. Kalau kena duduk atas lantai, dia akan duduk atas lantai sama-sama yang kita buat kerja. Okay, tapi dalam kerja-kerja geodetik, kita banyak fokus on the free air reduction ataupun kita akan dapat free air anomaly. Okay, itu saja yang kita akan pakai dan data tu kita akan gunakan untuk kita manipulate dalam calculation of geode. Selain daripada itu, kita boleh buat, kita ada satu lagi correction, iaitu kita panggil Bouguer reduction. Bouguer reduction ni lah yang geofizik suka pakai. Sebab daripada situlah dia akan tahu density of the mesh. Jadi bila dia tahu density of the mesh, dia start lah buat dia punya calculation untuk determine ada mesh A, ada mesh B, ada mesh C. Okay. Jadi ini adalah formula basic dia 2 rho GH.
Okay. Last kali kita akan dapat 0.0409 OH. Okay. Density of mass adalah 2.67. Yang ini adalah kita punya density. Kalau kita apply, kita akan dapat apa nilai dia 0.1967. Dengan 1967 Bojo anomaly. Okay, Bojo anomaly. Bojo anomaly adalah Bojo gravity minus dengan normal gravity. Sama juga dengan free air tadi, nak dapatkan free air anomaly. Delta G free FA equal to gravity anomaly minus dengan normal gravity. Okay, kemudian kita ada terrain correction. Terrain correction ni adalah lebih kepada bila berada pada permukaan yang undulated, barulah kita akan gunakan terrain reduction. Gunakan terrain reduction, kita akan dapat complete Bojo. Normally kita tak pakai sangat dia punya formula ni, dan kita fokus dalam kerja-kerja geodesi adalah kepada free air gravity anomaly. Okay, ini adalah gravity correction and reduction. Ini adalah complete circle dia. Mana daripada bawah atas sampai ke bawah ni, mana you boleh tengok sendiri. Okay, ini adalah proses dia. You kena buat data gravity yang you observe. You kena apply dia punya correction. Bila sampai dekat surface, surface akan tolak dengan nilai normal gravity. Normal gravity, you akan dapat gravity anomaly. Apply free air reduction. Dapat free air anomaly. Buat pakai plate, Bojo plate, you dapat simple Bojo anomaly. You apply terrain reduction, you dapat complete Bojo anomaly. Tapi kebiasaannya kita perlu information tentang free air anomaly. Kita perlu dapat very accurate free air anomaly, sebab free air anomaly kenapa free air anomaly penting? Free air anomaly akan digunakan dalam calculation of geode. Ini adalah gravity anomaly. Okay. Di sinilah kalau you tak betul-betul buat measurement, tidak betul-betul buat reduction, maksudnya you punya delta G salah, geode you akan salah. Okay, sebab input utama dalam formula Stokes adalah kita punya gravity anomaly. Okey, ada tak soalan? Tak sure doktor. Saya rasa you kena baca dulu. You kena baca dulu, you tengok balik slide ni, and then baru you akan ada soalan. Kalau you tak tahu, you kena tanya. Alright. Saya rasa dah dekat pukul 4. Kita stop dulu. Sebab saya rasa kalau saya teruskan pun mutu dah tak ada. Sebab you dah start loss kat sini kan. Jadi kalau saya teruskan pun dah semata-mata untuk habiskan syllabus. Tak ada apalah, mana kita jumpa balik hari Jumaat nanti untuk last lecture. Sebab next week hari Selasa itu ada last kita punya perjumpaan, dan Jumaat dah tak ada dah. Sebab kita habis sampai 26 saja kan. Okey. Untuk praktikal ada apa-apa soalan tak? Practical tu sampai network adjustment je lah kan? Yalah. Okay. You kena submit you punya ni. Sebab saya nak kena bagi markah. Kalau you tak submit, saya pun tak boleh nak buat apa. Submit apa tu? Report. Okay, alright. Report untuk practical tu you kena submit lah. Okay. Kalau tidak, tak ada orang boleh tolong you. Dan itu pun dekat 50% tu. Okay, kalau tak ada apa-apa lagi, kita tangguh kelas dengan tasbih kifarah dan suratul Asy. Okay. Terima kasih. Kita jumpa lagi
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Thank you, Doktor. Alright.